Tere televaatajad! Naabrid on hakkama saanud selle hooaja viimase tõeliselt suure pingutusega. Lõpuks ameti saavad nad naaseda oma tervislike eluviiside juurde, sest valmis on saanud väga omanäolised köögid. Täna selgub ka see, kes naabritest on suutnud oma kaasvõistlejatele kõige suuremad muljet avaldada. Selle hooaja kõige olulisema kuldse roseti annavad välja naabrid ise. Meil on au teatada. Korterid on valmis. Ja me vaatame need peagi üle. Jääge meiega! Iga saates peavad võistlevad naabrid lahendama põnevaid ja mängulisi ülesandeid, mis panevad karmilt proovile nende loomingulisuse, kiiruse ja sisustusoskused. Võitudest teenivad naabrid igas saates kuldkollaseid võidurosette, mis aitavad neil finaalis võiduvõimalusi suurendada. Hooaja viimases saates otsustate lõplikult aga siiski teie, head televaatajad, kes on väärt ligi 30 000 euro suurust auhinda. Sel aastal loovad naabrid oma unistuste kodu siin, uusarenduses Natura Park, mida ümbritsev kaunis loodus muudab need energiasäästlikud linnakodud eriti väärtuslikuks. Kaalul on palju ja naabrid on valmis alustama. Vaatame rosettide seisu kiirelt üle. Hipsteritel Helenil ja Karlil 2 punast kaotusrosetti ja 4 kuldset võidurosetti. Kavalal Tinderi paaril Renatel ja Kareril on samuti 2 punast ja 4 kuldset. Saarlased on hetkel ka 4 kuldse rosetiga, kuid neil pole kogu hooaja jooksul tulnud ühtegi punast. Trennihaid Eline ja Rasmus on oma uksele saanud 1 kuldse ning 1 punase rosetti. Naabrite viimane nädal sisustamistöid kujuneb kiiremaks, kui keegi oleks osanud oodata. Viimistlemist vajab nii palju detaile ja ka varasemast on jäänud töid, mida lõpetada. Ma tegin sauna lõpul niimoodi, et ma lõhkusin ta puhtaks ja tegin uuesti, nullist. Kui ma need lõhkuma hakkasin, laiali lammutasin, siis ma vaatasin, et nüüd mul ongi lagi jäänud. Ja siis ma mõtlesin, et tegelikult võiks ikka lakkene, et leedi panna. Mõtlesin maha ja siis tuleb elinud. Sa mõtlesin kõik maha või? Mõtlesin kõik ja miks?